Azul merra fell-awen kenwi d kunemti ara d-iwalin tavidyut n wass-agi. Akka tettwalim yid-neɣ taqendurt-agi, gar tqendyar yettwassnen akka di temnaḍt Iwaqquren d Yimceddalen s umata, neɣ lɛerc-agi n Yimceddalen akkit, s tudrin akk i s-d-yezzin, yettwassen s rruba d leksiwa, neɣ tarubbact akked tkessiwt i neqqar daɣen, ɣas ulamma rruba d awal n tefransist, la robe, s teqbaylit nerra-yas talɣa rruba akked tkessiwt neɣ d leksiwa. D acu, Yasmin-nneɣ tabǧawit tabaḥant tbeddel-as i tqendurt-agi yellan zik tettwassen akka di temnaḍt n Yimceddalen. Tella tqendurt-agi n daxel neqqar-as rruba, tagi n sufella tili transparente neɣ tettban-d, tessebgan-d ula d taqendurt-nni n daxel neqqar-as takessiwt. D acu tt-yessemgarden ɣef tqendurt n zik? Taqendurt n zik, rruba-nni, tesɛa ifassen, ma yella d takessiwt-agi n sufella ur tesɛi ara ifassen. Yasmin-nneɣ nniɣ d tabaḥant tabǧawit, tbeddel-as ass-agi i rruba-agi d leksiwa. Teṭṭef-d ccbaḥa-nni n tqendurt n zik n twaqurin d temceddalin s umata, akk d tmeḥremt-agi neɣ isem-is, amek s-qqaren daɣen, amendil deg kra n tamiwin. Ad s-iniɣ i xalti Faḍma n At Muḥend U Saɛid, tanemmirt tameqqrant i yefkan tafunart-agi neɣ timeḥremt-agi. Nniɣ-d rruba-agi neɣ taqendurt-agi d tkessiwt-agi n Yasmin tabǧawit. Anta tislit n Iwaqquren neɣ n Yimceddalen s umata, zik deg wass n lḥenni ur telsi wara rruba d leksiwa akk d tmeḥremt. Tagi tt-icebḥen m tezrurin i wakken ad d-tban d taqcict taqbaylit tamaziɣt, trennu-d ccbaḥa i tmeṭṭut-nneɣ akked teqcict-nneɣ. Tagi nniɣ-d d la touche spéciale n Yimceddalen, rruba d leksiwa akk d tfunart-agi m tezrurin. Ɣas akka tili ciṭṭaḥ la modernisation, nniɣ-d tcebbeḥ-itt-id Yasmin-nneɣ tabǧawit, tḥemmel akka ad tefk udem d amaynut i tqendyar-nneɣ, tesɛa ula d tiqendyar n zik, tesɛa daɣen asnulfu i tidak n zik am tagi. Ad s-iniɣ ad ikeṭṭer Rebbi si tmital-im a Yasmin, tuḥwaǧ-ikem ass-agi tmaziɣt Musawi, tuḥwaǧ-ikem teqbaylit, tuḥwaǧ-ikem tmaziɣt, i wakken ad ǧǧuǧgen iberdan-nneɣ, ad d-tuɣal ccbaḥa n yiniten d tqendyar n Leqbayel ɣer tudrin-nneɣ. Myal tamnaḍt s wacu i tettwassen, tamnaḍt-nneɣ n Yimceddalen s wayagi, nernu-yas azrar umi neqqar iqunǧɛen neɣ leqrunfel akked ssxab, dɣa i teslit yettwassen i tlawin ijewjen. Ssxab. Ssxab akk d iqunǧɛen ttwassnent yis tlawin izewǧen, s yes ara tessemgirdeḍ tin izewǧen d tin ur nezwiǧ ara. Ihi, ssarameɣ myal yiwet deg-kent ay d-tceyyeɛ neɣ ay d-tessenɛet taqendurt i s yettwassen temnaḍt-nwen. Nekk ẓriɣ dagi di temnaḍt n Leqṣer, di Tubiret, sɛan taqendurt spéciale-nsen. Ma d agla teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur ttɣellut ara, tekkit abjan, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin. Yasmin, azul d aḥmayan fell-am, ssarameɣ-am afud igerrzen di leqdic-im.